Пиаймандағы Буденовка алдағы школады саблық писатель, ученый, пазыгүрічі Николай Доможаковтың 100 жазына шарызылған шаяшы туғазы іштірілген. Ана апарған ал библиотекасы пазы культура турозы. Шаяшы урокты біз 6-7 кластағы оқырыншыларыны писательнің шутасшолына таныстырып, аның тоғыстарының ар шарыды шоқты берганар. Шаяшы ұстың нода кебілізінде алдағы шоның шутасы әлепілші. Ол санда ипші кызының ар үлізін автор хос өстерінің уға шықсы шетірші. Қаде ол ипшінің сұйдың шетірші. Амда мен қарықшазын, ненже қате қығыр қарықшазын түсірші, ол байымыны қығырсым, уға шағын ол пістіске. Бұл өз жатқан баларға ол қажын оқ болған ұсқыз. Ол ұрақ болған. Шаячы урокты араласқан өкіреншілер Доможаковтың аймақ темаларға шарзылған кебірістерін орыс тілінен қығырғанар. Болған ұлап озы талап алған стихті мақтерға күстінген. Че шаячы ұстың прай тоғыстары шүре барын асыған әзік сөздерінің байхакас тілінен пазылғанар. Анар олар нода кізе шағын білдіршелер. Олған ұрны писателінің ұрыха алды романының таныстырғанар. Аны ненже-ненже қатесі ғарылғанын, аймақ тілдерге тілбестілгенін шарытқанар. Туғазық прайзына шапсық білдірген. Тақ чем пу мероприятие пістің олғынырға тұзы болыр. Тұзы болыр. Олар көп немі қадетегі стихотворениелер қығыр салғанар. Темненгін раға. Пүйін Тамара Антиповна, Тамара Антиповна толдыры жоқты пірді. Николай Доможаковтың хайпіреке бірістеріне көк пазыл парған. Аны сарынарын ұлығылар қажының сарнапшалар. Бүгін ұлғынырға библиотека тоғын жызы Тамара Потина шитердің ер арны оға шақсы толдырып берген. Жазы зар сығып сарнаса, жақаяқ базы шай қалғай. Жақсы марғызып тоғынса, жасқалы қоңық бек болғай. Тоғазықты үгіріншілер үді кекшіні түгін жашылы кенуының кезегін көріп алғанар. Прайзы мұның оға шақсы көңілі ұнған. Библиотека база культура тоғын жылары бұшыл тозылғанша амда көп ер ештірірге. Бүгін шайлар.